Thauba machabu lakle haina harauna fu hagotli adubu naklamba minopam bamangtuna makhongdu tunghanna machabu warongna yingki lanjenba masafau chumna lepa ngamdaba makai hai haiduna changlei mapunsida amukta nisagi mahau khangjiba lanjenba ngasidi yu thaktuna changlei Gulaf masugi mataudu ubada sauna changlaptuna masugi furit paiduna karina nang tori basi ha nang ai khubu changat halage hebro ha kai nang tori basa fielo noi loi pielo mapu wi thoraktuna saung lori sinatro noi na pamba pielo banatro nachagi thamoi bana olaga pielo banatro Gulaf masuna sabu kan inkibana lemai de longna tari thaubasu asum leptuna yenglambadagi sauna sangsinduna khupang on na thaki Gulaf maku sauduna hokatlaga machabu khamtei lanjenba sauna laroktuna hala aisu hala karigi lefino nachadi hingna asiba ka pangkha oirabane hala Gulaf asabudu fathaduna thauba hauji haiba kanaroi hayeng ingna haisi ngaiko angangse gyan tajibane thauba mapi sintha machabu warongna yengduna baba karigiro mohon asu phatriba imung sida gasi fawa nisa sidinaba kanasu yaudri aduga mana lanjenba mapi sintha nokfetongna aide oktavana chane mathamgi irangda tauduna nuksiba masak khangluraba phatrabana chane mapabu amu inthoktuna aisa nangi na chana trobo ha aisa nangi na chana trobo thauba ningamda isa thwai korkana nangdi mafa ma oibada matik chadaba mapane Gulaf masubu themladuna isu thoi lao nangna hainingbado nongalaga hairo potharo lao lanjenba taniklaba khonjelda pupu ai yumsigi minate pupu ai pupu hoi papa hoi na haibu yaraktaba karibu yawbage hayo pupu mangoda theliba mamagi photo do makut thinduna karigumba mamadu hinglamlaba machagi thamoida chakliba maisa muthat piramgani pupu thauba khonjal thokna kapjabadi ngamda wana machabu yengli lanjenba mathabakda thajinjaduna aigi thamoida kari faure kananu vige mapidu amuk teithoktuna nakhoina oyu habda aisu wakhal atopa khanda honarapane mapada monsinduna sauna khut thinduna punsida ahanba posak amakak saknatagi posak amakak nibane adubu papana kai tawige mi chafanba mioi kayagi thamoi thugaiba natro isu thoi nangbu toklome lao nangna hainingbado imungda hairo lao haire makhut haiduna laijabu aina nuksijabade papana mama nuksibagumane mama nuksibagi natro papana ngasibo kana hana yenglatriba mama gidabak natro aduga karigi machagi awabadi ubidabano makhong amu haiduna mangtamna laktuna foi nacha matik chare mi macha matik chajru haba natro ai sa punsida thabak tawre laijagi dabak ai magi lamba ongani mama de karamba imungdagi horake karigi babana mama bu lokshan bano lanjen mama sadu asawna fathaba ngamjada nate nangde gi fa nate mama gi thamoi chawbuda nate thauba machagi naktadi changba ngamda ningamda mapiduna pakhum oina changki gulap nungaida masugi khut paiduna isu thoi nangna tawribado yam lali nang asengba khanglakpa mikupta napagi milupi se nang ningamakloi napa na ngasibu kari fumduna thamliba karamna maijak mayamsi khangli haiba nang khanglabadi nasana nasabu kaidonungda khak ngapiba ngamloi tat pumnamak tat pupu ai laije yaudana hingba ngamloi ai laije punungsi pupu Gulaf yarai khangbana nafetawna pupu leiribasidi lao pupu na soidana laije to purangani
ꯂꯟꯖꯦꯟꯕ ꯋꯥꯠꯆꯕꯗꯨ ꯀꯣꯛꯆ ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯨꯄꯨ ꯃꯥꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯣꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯊꯧꯕ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯆꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯆꯪꯒꯦ ꯆꯪꯒꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯪꯒꯦ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯊꯧꯕ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥ ꯊꯥꯋꯟ ꯃꯤꯆꯥꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏ ꯅꯆꯤꯠꯃꯛꯅ ꯄꯄꯥꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯀꯣ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯇꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯂ ꯄꯄꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯊꯨꯝꯕꯠꯂꯕ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯇꯒꯨꯞ ꯇꯒꯨꯞ ꯅꯣꯡꯔꯣꯛꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯆꯗꯨꯅ ꯅꯧꯋꯤ ꯗꯗꯥ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯦ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯗꯗꯥ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯧꯋꯤ ꯗꯗꯥ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯃꯥꯖꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯆꯟꯅꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯆꯥꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ ꯄꯄꯥ ꯋꯥꯔꯦ ꯊꯣꯏ ꯄꯄꯥ ꯋꯥꯔꯦ ꯄꯄꯥ ꯋꯥꯔꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯩꯅ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎ ꯄꯄꯥ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯄꯥꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯑꯣꯜꯂꯤꯕ 하여 그리기로 ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯨꯝꯊꯖꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯗꯗꯥꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦꯗꯀꯣ ꯗꯗꯥ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯋꯥꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯆꯤꯛꯄꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯖꯩ ꯑꯁ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯛꯂꯛꯏꯁꯤꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯉꯛꯏ ꯑꯩ ꯉꯔꯥꯡ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯛꯂꯕ ꯄꯄꯥꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯄꯨꯒꯗ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯈꯣꯟ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯊꯥꯖꯤꯟꯖꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯄꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯅꯤ ꯄꯨꯄꯨꯗꯤ ꯁꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯒꯠꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯏꯁꯨꯊꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯅꯪ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯄꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯛꯑꯣꯏ ꯅꯄꯥꯅ ꯉꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯈꯛ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯉꯛꯅ ꯄꯄꯥꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯊꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯊꯛꯇ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯃꯁꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯂꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯅꯪ ꯁꯣꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯁꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯏ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯁꯨꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯄꯨꯄꯨ ꯁꯦ ꯃꯈꯣꯡꯒ ꯃꯈꯨꯠꯀꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯅꯤꯡꯗꯨ ꯇꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥꯖꯦꯅ ꯄꯨꯄꯨ ꯅꯁꯨ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯄꯨꯄꯨ ꯁꯦ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯇꯩꯒꯦ ꯑꯩ ꯄꯨꯄꯨ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯄꯥꯅꯤ ꯄꯄꯥꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯏꯁꯨꯊꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯄꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯄꯨ ꯄꯄꯥ ꯀꯥꯏꯗ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯆꯠꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯏꯁꯨꯅ ꯃꯨꯊꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯩ ꯉꯔꯥꯡ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯅꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯤꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯄꯨꯄꯨ ꯄꯄꯥꯅ ꯀꯔꯝꯕ
ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏ ꯏꯆꯤꯟꯁꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯀꯔꯝ ꯂꯤꯁꯤꯒꯦ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯕꯤꯌꯨ ꯁꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯅꯁꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯤꯕꯤꯌꯨ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯃꯁꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯆꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯀꯨꯝꯂꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯌꯥꯝ ꯏꯪ ꯇꯞꯆꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯂꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯤꯔꯨꯛ ꯀꯦꯡꯉꯣꯏ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯕꯦꯝ ꯅꯥꯎꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯤꯗꯨꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯝꯒꯦꯔꯣ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯕꯦꯝ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯐꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯦꯅꯦꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯍꯧꯗꯦ ꯀꯀꯥꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯍꯥ ꯃꯃꯥꯕꯣ ꯕꯦꯝꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯅꯪ ꯀꯧꯕ ꯆꯪꯉꯨꯕꯅꯤ ꯅꯦꯅꯦꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯍꯧꯋꯦ ꯀꯀꯥꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯦ ꯄꯦꯔꯨꯛ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯄꯣꯂꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯐꯥꯎ ꯉꯝꯗꯦ ꯄꯨꯡꯇꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯦꯛꯏ ꯕꯦꯝꯁꯨ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤꯔꯥ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯄꯩꯁꯥꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤ ꯈꯣꯡꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯅꯝꯃꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯆꯤꯛꯄꯗꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯕꯦꯝꯅ ꯅꯦꯅꯦ ꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯣꯛ ꯄꯥꯕꯤꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯄꯗ ꯑꯩꯅꯗꯅꯤ ꯐꯍꯜꯂꯤꯁꯦ ꯒꯨꯂꯤꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯗꯣꯏꯅꯤꯁꯦ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯕꯦꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯩꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯈꯨꯇꯝ ꯆꯥꯛꯇꯝꯒꯗꯤ ꯑꯅꯛꯑꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯇꯅꯅꯦ ꯁꯤꯗꯣꯏꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯣꯔꯣꯅ ꯆꯨꯍꯦ ꯑꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯋꯥꯏꯂꯨꯗꯣꯟ ꯁꯥꯠꯂꯤꯁꯦ ꯏꯕꯦꯆꯥꯅ ꯀꯣꯛꯅ ꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯄꯅꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯅꯈꯣꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯤꯛꯂꯛꯂꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯕꯦꯆꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯤꯡꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯅꯦꯅꯦ ꯑꯩꯅꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯆꯥꯅꯅꯤ ꯏꯍꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯦ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯄꯠꯇꯅ ꯂꯣꯏꯔꯅꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯂꯤꯒꯦ ꯄꯪꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯕꯕꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯄꯦꯔꯨꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯟꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯟꯙꯤꯌꯥ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯩ ꯐꯝꯃꯒꯦ ꯇꯧꯅꯨ ꯅꯄꯥ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯠꯂꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒꯅꯦ ꯐꯝꯂꯒꯦ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯕꯦꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯣꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯕꯦꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯦꯔꯨꯛ ꯀꯦꯡꯉꯣꯏꯗꯨ ꯃꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯝꯂꯤ ꯕꯦꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯔꯣꯜ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯆꯥ ꯏꯅꯥ ꯈꯨꯟꯕꯗ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩꯗꯀꯣ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏꯀꯣ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤꯗ ꯐꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯁꯦꯜ ꯈꯛꯇꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯣ ꯕꯦꯝ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯇꯣꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯇꯞ ꯇꯥꯏ ꯁꯤꯖꯜꯂꯅꯤ ꯁꯦꯠꯅꯤꯡꯕ ꯁꯦꯠ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯇ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯀꯦꯡꯉꯣꯏꯗꯨ ꯆꯥꯝꯕ ꯀꯨꯝꯅ ꯑꯣꯍꯣ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯕꯣꯝ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯦꯒ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯠꯅꯦꯞ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦꯒ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯊꯧꯟ ꯆꯦꯟꯈꯠꯅꯔꯤꯗꯣ ꯈꯣꯏꯗꯤ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯁꯤꯅꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯍꯦ ꯅꯥꯇꯩ ꯄꯨꯇꯩ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯔꯗꯤꯅꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯂꯁꯦ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯄꯔꯄꯨꯞ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯈꯔ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝꯗ ꯄꯨꯅꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯃꯃꯥ ꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯗꯣ ꯃꯥꯡꯖꯔꯁꯅꯨ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯅꯨ
Horen azotpada thamlagane ayuk yabra yenglisi to oda. Mama, nahan purokpa natro patlagabu kanana pamdoino. Yani ai ine tombi manakta famlaga inega dam yarminarage. Mama phasana leramuko ine tombi da maman hanglage. Naubi polangdu makok thakta thongatuna tholi. Oh, kainam ta hangjage ba? Nakandagi khangauda kauraklibudu naubi mamai leithoktu na yenglui. Kana Pari ahanba magdada naubibu uzaba mikupta thamoida karigumba amadi phawre. Pari tauriba naubigi mataudu yengduna lei. Naubi heinadana kai haibigadabano. Kaino ne. Usichiro nangida. Landa khanbino. Ado Robert hayumjibu kai lekai no. Sirivon lekai. Yumdu mukutinduna takli. Asige tinnage khari sa asida chango ani suba yumduni khangdraga abungja hogi yum adum habiro makha taramda keithel da changki pari nokfe tawna yai masaka khutning sidu sidani ne mayamna moirang nupi haise nokfe tawna gari thauki nawi su keithel macha du yoriduna famthari tombina haima mamadi ke dawre ine ngasai bazar dagi mamada Masa karangam dina changai hayeng yoradi yarina tholopani. Oh, phamu inega phamsi. Aduni thabakdane chilhau kaidrungda thirodabani. Pari mamanabaga thinaraba matung gari thaudorakpada nawi henjang khara thaduna phamlibadu urabada khangkham khamduna ngakni yengli. Henjang ga yolini. Nawi gi mataudu nungaitani yenglui. Leisabi macha amana adunna henjang yolaga leibaduda Moirang pakang angaw bukaradi, naubigi nakanda famduna nawibu yengli. Kari kalurabano kang di pari, madu urubada, sauboy kaiboy, lambido lang tokduna, nawitam na changlagduna. Nang henzang se, pulap na lupa kaya no. Nawi ngak ni yengkalai, tombina. Kaino ni ibu nga, nang gidubu usitriba hai badura. Ine, pot leba se, usitaba kauradi, nakanda famdiba mayam sidi kaywere. Nawina, Adubu loimak leiba ngamdoribro ngamni aduna bu haribani phai pulapna changa piram henjang du yamba sunate sitpani sitlabada chama yankai mangai adubu naubi ngakna tombida amuk yeng parida amuk yeng tawduna leiri pari changa chapi ama laptokduna pi loyap chambiro tombi henjang du khaw amada pulap hapduna pi Nakandagi pakang macha kharadi Nesabidagi henjang khulai sidi sutnai naisile Naubidi ikai bastu forkli Pari mami tu pai ni yenglaga khaw du pai duna naubida amuk yengi Henjang leitrabani na nangsu changlodana thomuk tu su yon kidaira Tombi di no inladana nokthori He thorai macha namu kanano ne Pari gyan taraktuna ikai rof ine aisale Khawdu paiduna thuna magthoki nawi ngakna ine yamandra paisa de masina pasa ngawbu ngawbra khangdene karigi yambano isagi fazaba maithongdu ubada ma paisa ga henjanga khetnaba khangdraba jani nang mamasu nahori habadai phanadam phare chango thabai khang loisaluru ine andade changagi ko pari na thauki ba mai kairomda yengladuna makokti haifet chapujani Momo na paisa du yengduna changki